Aqnymr nar de aqjeq janr laer. Tsaergawq za heu ardov nga iqnyir deuq-ar lawq, aqjeq mirnga nar bawrtsanq-ir nar heu maqjav nar, tsaergawq kawf lar beu lawr maernmr. Tsaergawq kawf nar arjiv jiv lar mir lawr. Mir ya laeqhmq-a. Nar baf-aer ya tsanr laq? Nawr ya baf ngar tae tiq maqngeur, tov tae-awr lawr. Aerlaer ya gheu ngeuq nga. Laer ciqcoeq taq-aer nae nar, tsaergawq tae nga lawr. Gar aqyawf janr gar bi haw ma lawr. Dawrtav tsanr nar heu maqyur ni tsanr nar ni tsaergawq yabi kawf nar, narlar mirnae maqbi kawf par ya janr-a lawr. Khoerlar, aqcawq nmr maqyur-a de, khoer sawsawr tsanr mae, khoernar kawf lar kawf lar sawsawr tsanr uqtsar pyur dov mir lawr. Tiq nar irdov jaer lawr. Mir-aer gar janr nae laer ciqcoeq nae tsanr mae. Tsanr laer ciqcoeq nae, ciqcoeq nae laer ghoe tsanr nar, heu nar ya luiv nga lawr, heugar paf nar muiq maqsiq paf luiv da. Ngaq-aer yif nae oe de, ngaq-aer yif. Ardzer laeqhmq taq maqngeur-a. Laqngeur ni baf taq nga deuq. De, sawrlar puq nya lawr jeq. Iqnan nar-aq lawr ngar laer-euq aqnyir arnav tir laer nganyaf nyaf nar, arbyaef sar le, arbyaef sar le laer, arbyaef ya sar-aer gar aqjeq jeq yamawr nga laer tiqpov sar tae de. Gar cirni cirni coer-eu nar mirnae nga. Or, mqbaw pale kur taq ngaq teu mq nar. Teu nar, kur ler taq ngaq, kur ler taq heu jir ni yawtir nga. Nae, ngeur jeq ngaq, navlav nya-ir, navlav nya-eu, deuq siq-awr, kawrma ghawr caev ma mawr haeq. Ngaq baenae kawrma caev laer lar nga, aer mrmuiq lar nga de. Aqjeq maqnga jeq. Lawr le kawv kawv dzaq nya. Teu kawv nae urcuf dawr nar lawr, aqtiv paer paer laer caer caer-a. Urcuf dawr yawkeuv-a. Nymr nar teu dzaq nae urcuf dawr haw ngaq nae lo maqngeur nya laer. Yawjuq juq, yawcaer caer. Aer-awq ni uqcaf maqdzeur luf nga. Maqlaq, nyani muiq nga. Sawqkeuv nae coer coer caer caer laer. Siqlaq-euq kavlanr di. Gawr-ir bif ngar-aer, gawr-ir, yawmuiq ngar tawq heu ngar lafngeuq nae sar ma de sar ma de. Yasiq ngar. Aqyawf jeq lafngeuq nae yadm ngar lafngeuq nae. Aer, aqgar aqkuiq par can lar-a. Arlur myaqbif bif ngar de aqyuif nyir-or. Ur, deuq aqjeq yawnyir jeq nga-iq. Arluf maqyaef nya kawv-a. Gar cov gawq ngar siq de sher. Maqdov lar-euq myaqbif. Sher, yuifnyir de laer, yuifnyir de laer. Aqsur aqma lar aer-awq ni ngaq nmr nuikhanr shir mir-a de laer. Aer, tiqpov baqtaq sher nar. Ngar. Maerlawv, maerlawv heu tawr tanr la maerlawv taef mae. Maerlawv taef maerlawv taef. Yawqgawr kawv aqpiq nae khawf khof nga. Aergawr gawr. Aryaer teu yawsaw de aqjeq aryaer laer kur-a laer. Ghawqshaq shaq-aer ngaq ha tiq ghaq, yawmaf mirjer. Oe-ir ma de laer. Bye bye.